KS Lian YouTube channel panin ah khatvei hong muak kik leuleu ing ei leh, tuni October kha ni 4 ni in ah Kawlgam sung thuthang, Chin State sung thuthang le a tawpna lamah Pu Vung Pau in ah Zogam pen hih dan dinmun in ah i paisuak peuhmah le pen lungkhamhuai cih thu tawh ama i muhzia gennate zong ngaisuk khawm ni. A masa in a gen ding Kawlgam sung thuthang masa ah ahih leh pen SAC te in ah a bawlkhiat uh ahi election kiteel nading vai tawh kisai in ah vote khiat nading in ah electronic ci in ah me khiat nading sette pen me kigu thei hi, a vote dingte pen kikhem thei hi cih bangin ah a genkhia om peuhmah le pen kiman pah ding hi cih bangin ah vaipuak neite tungah thupiakna nei hi. SAC in ah hong tung ding December kha 28 ni in ah a bawl ding uh ahi 2025 election voting khiatna pen electronic me khiatna a zat ding pen Kawlgam bup sungah 50,000 val bang set zang dingin a kitheikhia hi. Hih sette ahih leh pen SAC te in ah vaipuak lai in ah a bawlkhia uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah amau i bawlkhiat ahih manin ah hihte pen khem theih nading, voting khem theih nading in ah bawl ding hi ci-in ah zong ki-ummawh ahi hi. Hih bangin ah tampi tak a beisa hun in ah zong gensiatna a thuakna hangin ah tu lamtak ciang hih bangin ah a genkhia om peuhmah le pen mat dingin ah thu a pia zong hi kha thei ding hi. Me khiatna tawh kisai in ah hoihtakin ah kician mahmah dingin ah votingte pen, voting khiat zah a kipan a phazah cihte pen simsim kul lo in ah thakhat thu in ah lak thei pah ding hi. Me khiatnate pen kigu thei, kikhem thei cih dante pen mipi theihzak dingin ah pulak khiatna hi ta leh hih election vai tawh thukhun zui in ah mipi tungah a genna uh dungzui in ah gawtna pia ding ci hi in ah zong myone tuamtuam a election vai a makaite tungtawn in ah kitheikhia ahi hi. SAC te pen hih bangin ah kigensiat ding cih pen kisungsia khol thei khol uh ahih manin ah a genkhia, a genkha hi ta leh social media a pulakkhia mi tungah gensawn cih bang a theih peuhmah le pen mat dingin ah thu a pia hong suak ta hi. Tua ahih manin ah hih me khiatna electronic me voting khiat dan tawh kisai in ah a zat dingte uh pen kikhem thei cih pen thuman ahihna dungzui in ah mipi theihzak ding deih loh uh ahih manin tua bangin ah mat dingin ah geelna a nei zong hi kha ding hi. SAC te in ah khangno amau i galkap dingin ah a lakna panin ah training a 14 veina a lakna sung panin ah khangno mi 500 te pen galmai ah sihna thuak in ah mi 200 kimte ahih leh pen liam le bai thuak uh ahih manin ah zato ah kibawl hi ci-in ah kitheikhia hi. SAC te in ah khasim khasim in ah a lak det uh khangnote pen a 14 veina galkap thak 500 kimte pen Zakhai, Kachin ci a kipan Shan Pyi Ne cihte ah pen galmai nawtsak uh ahih manin ah a sihna thu tawh kisai innkuanpihte i tungtawn in ah kitheikhia hi. September kha 12 ni in ah a training a man uh hi in ah hih training a man galkap thakte pen Shan Northern lam hi ta leh Kachin, Kayin ni le Zakhai lamah galmai nawtna in ah a puak uh ahi hi. Hih bangin a puakna sung panin ah 500 khangnote in ah a nuntakna hong bei lo in ah 200 bangin ah nasa takin ah liamna ngah in a kibawl san laitak ahi hi ci hi. Galkapte i mediate tungtawn a kitheikhiatna ah a genna uh ahih leh pen a 14 veina a training kah a si a mang a kituat tak ciangin ah 500 kim bang phato in ah 500 zong val kha thei lai ding hi. Myawaddy myone Asia lampi tung hi ta leh Kayah Pyi Ne a kipan Shan Northern lam, Kachin, Bhamo le Zakhai le Magway gamgi dungah Ngaphe myone kido kikapna panin ah a si a liam banah a mang a kituat tak ciangin ah a si le a tunna kithei lo mi 500 bang val ta hi ci-in ah galkapte tungtawn in ah kitheikhia hi. Hih bangin ah liamna a ngahte ahih leh pen 200 val bang hi in ah zato lum in ah a om uh ahi hi. A nu le pate tawh bel kizopna neisak in ah hi mah leh zato ah pen pai nadingin ah khaktanna nei phot hi ci hi. Galkap ut cih bang hi lo in ah khangnote pen vaksuk vakto in ah pum mat zia ut le ut loh thu hi lo in ah training kahsak, galkuansak, a tai theih loh nadingin ah thukhun tampi tak guan banah galmai mahmah zong pen a tai ding uh phal lo ahih manin a mai kuansak in ah a tai vua leng kaplum ding cih bangin ah khangnote zawhthawh thu tawh galkuansak, galkapsak in ah amau deih bangin ah an gal an tah bangin a koih uh ahi hi. Tua ahih manin ah khangnote pen hih bangin ah 500 val bang a si ahihna thu hong kitheikhia in ah, hih teng pen a 14 veina training sang a mante bek hi in ah, a dang a hun dang a training kah a galmai kuansa honpi khat zong om khin ding in ah, a si a liam pen a tul a sim bang zong om kha thei ding hi. Tua ahih manin ah khangnote pen hih bangin ah galanta a SAC a neih pen hehpihhuai mahmah, a lipkhaphuai mahmah nasepna khat zong ahi hi. Daw Aung San Suu Kyi a kikhahkhiat theih nadingin ah galkap kumpi SAC tungah ong ngetsak un ci-in ah a ta ahi Ko Thein Lwin in ah Sen kumpi Xi Jinping tungah ngetna nei hi. SAC te in ah ukna ong lak 2021 a kipan in ah thong sungah khumcip a ngah ahi Kawlgam a dingin ah democracy makaipi Daw Aung San Suu Kyi pen lungtang natna le thong sungah a omcipnate hangin ah ama i cidamnate pen lunghimawh huai banah a manlangin ah suahtak theih nadingin ah Sen kumpi Xi Jinping in ah ka nu Daw Aung San Suu Kyi pen ong khahkhiat theih nadingin ah SAC tungah ong gensak in cih bangin ah ngetna nei hi. Ka nu Daw Aung San Suu Kyi banah a dang khahkhiat dingin ah kilawmte zong ong khahkhiatsak un ci-in ah Xi Jinping tungah ngetna a nei ahi hi. Ka nu kikhahkhiat theih nadingin ah Sente lam panin ah zong a pulakna nei mah uh hi leh hih Sen thuneite tawh kimuhkhop theih nading, Aung San Suu Kyi kimuh theih nadingin ah phalna pen SAC te lam panin ah khaktan hi. Kuamah peuhmah tawh pen kimuh ding peuhmah pen a pia lo ahi hi ci-in ah zong Ko Thein Lwin in ah pulakkhiatna nei hi. Daw Aung San Suu Kyi pen hih bangin ah a hing lai-a ong kimuhsak a le pen a dam lai ahihna kigen thei pan ding a, a hingtang lai muh sitset loh buangin ah amah i cidamna lam hi ta leh a nuntakna mahmah zong pen a hing lai hi cih bang kigen theihna om lo ahih manin ah kimuh ding pen ka lunggulh mahmah hi ci hi. SAC te in ah Daw Aung San Suu Kyi pen khah ding peuhmah pen ngaihsutinna zong a nei lo banah kuakua hi ta leh kimuhsak ding pen phalna zong a pia lo ahi hi. Min Aung Hlaing tu laitakin ah a paina a omna ahi Mandalay sungah tekatu kum 100 cin pawi ah a pai hi-in ah hih pa pai mipite in ah pen Min Aung Hlaing i a bit nadingin ah phone-te pen pua thei lo ding, lai-ip neu hi ta leh khat peuhpeuh zong tawi thei lo ding, kawl lukhu zong khu thei lo ding, lukhu zong khu thei lo ding banah cycle le mawtaw tawh zong a huang sungah lut lo dingin ah khaktanna nei in ah security nasa takin ah koih uh hi ci hi. SAC makaipi ahi Min Aung Hlaing pen October kha ni 4 ni zingsang lam pawl in ah Mandalay a om tekatu maw university sang kahna a kiphuat zawh kum 100 cin pawi ah pen a pai ahi hi. Sang naupangte a kipan sang sia siamahte le khuasung makai miuk sunga om pawlkhat tawh SAC te in ah amau i security a bit theih nadingin ah nasa takin ah khaktanna nei in ah sitna zong pawi a pai khempeuhte tungah check-na nei uh hi ci hi. October kha ni 4 ni zingsang lamin ah Mandalay ah a pai ahi hi. Ama i tun ma nai 3 sap in ah security te khauh mahmah in ah sitna pen nasa takin ah nei hi ci hi. Min Aung Hlaing pen Mandalay Zangkong cih khawng SAC te i ukna huampi ahi zenzen hangin ah mun dangah pusuah nak le amah pen a lau cih pen kilang ahi hi. Cik ciang kikap tam, cikteh bom kikhiat tam cih bangin ah a ngaihsunsun hi-in ah hih bang tawh pen Naypyidaw panin ah aman a zinkhak ding haksa sa mahmah kha ding hi. Mandalay le Zangkong lo buang pen a paikhak ngam nading mun tam het lo ahih manin ah amah ading pen a mun neu semsem ta hong suak hi. Kawlgam sung adingin ah a tawp nadingin ah gen nop ahih leh boxing tupsiam Aung La N Sang in ah tuni October kha ni 4 ni in ah Sweden gam mi ahi Kadestam tawh hong kitum in ah Aung La N Sang adingin ah pen kitupna a tawpna a khawl nadingin ah a puai nunung kitupna nunung dingin ah kitum hi-in ah round nihna minute 2 le second 20 kim pawl in ah hong tumtuk in ah hong zo hi. Hih ama i kitupna ah a zo zawzawte pen One Championship in ah dollar 50,000 bonus pia hi ci-in ah zong kitheikhia hi. Aung La N Sang adingin ah a nunung kitupna nunung adingin ah Kawlgam mipite a mipihte adingin ah mangpha khak nadingin ah Kawlgam ah bawl nuam mahmah kha ding hi mah leh Kawlgam honhoih lohnate hangin ah Thai panin ah a hun tawpna hong zang suak hi. Hih Aung La N Sang in ah One Championship pen puai 20 hong tum in ah nga vei ong lel in ah 15 vei kitupna gualzawhna ong ngah ahi hi. MMA kitupnate pen Kawlgam adingin ah a madawk a siam mahmah kitup siam khat ong suak banah Kawlgam in ah MMA kitupnate pen a lunglut nadingin ah zong a makaih khat ci le zong kikhial lo ding hi. Tua hi in ah amah adingin ah kum 40 in ah hih kitupna panin ah ong tawlnga ta in ah amah adingin ah lungkim huai takin ah a khawlna puai ong zo in ah mangpha khakna ong nei thei ong suak hi. Chin State sung thuthang lamah paito ding hi lehang, Chin khangno nihte ahih leh pen Zakhaipi ne Minbya myone ah saibawt khat cycle tawh a taihna uh hangin ah a nuntakna a um bei lo hi ci hi. October kha ni 3 ni zingsang lam nai 10 kim pawl in ah cycle tawh van lei dingin ah paina uh panin ah Men khua a kici khua khat ah saibawt pen taihkha ahih manin ah ong sihsan uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah Minbya myone a om Chin minam khat in a genna ah ahih leh pen cycle tawh van lei dingin ah a pai uh hi in ah cycle pen hatsak kha uh ahih manin ah saibawt a taihna uh panin ah ong si pah uh ahi hi. Khat ahih leh pen zato panin ah ong si in ah khat pen a mun ah ong si pah hi ci-in ah pulak khia hi. Mindat myo sung SAC in ah bom a khiatna hangin ah mi thum in ah nasia takin ah liamna ngah hi. Chin Pyine Sawstan lam a om Mindat myo pen October kha ni 3 ni nitak lam zan kim pawl maw, nai 1 kim pawl in ah SAC te in ah bom tawh Mindat khuasung a khiatna hangin ah thum in ah liamna nasia takin a ngah in ah inn pawlkhat zong kisia ahi hi. SAC te in ah jet fighter tawh Mindat myo mailam ah om ahi veng sung a pen takin ah nih vei leng in ah a kap ahi hi. Hih tawh kisai Mindat sunga om numei khat in ah a genna ah ahih leh pen Mindat myo mailam ah khat vei khia in ah a nunglam veng ah pen nasia takin ah khat vei mah khia leuleu hi. Hih a khiatna hangin ah mi thum in ah liamna ngah in ah khat in ah pen khat pen limliam mahmah hi ci-in ah pulak khia hi. Hih bangin ah Mindat myo pen SAC in ah bom a khiatna tawh kisai in ah CDF Mindat te in ah October kha ni 4 ni in ah a liam a baite le a sia inn le lote pen suahsakna ong nei khia uh ahi hi. A paisa September kha 21 ni in ah zong bom khiatna a neihna hangin ah inn sagihte zong kisia gawp hi ci-in ah kithei kisia gawp ahi hi. Mindat myo pen Chin State sunga mipite i lakna sa myo sung panin ah SAC in ah bom a limkhiat penna mun khat zong ong suak hi. Hih Mindat myo pen SAC te adingin ah hih Mindat myo pen SAC te in ah a kilak pen nasa mahmah in ah hih myo kilak ma in ah zong SAC in ah nasa takin ah galkap a koihna mun khat uh hi mah leh Zakhaite i huhna tawh CDF Mindat in ah a la zo veve ahi hi. Falam thautawi ahi CNDF galkap khat pen a kibawlsiatna hangin ah si hi ci-in ah thuthang ong om hi mah leh hih tawh kisai in ah ama i natna hangin ah a si hi zaw hi ci-in ah kipulak khia hi. CNDF thautawi khat pen media tuamtuamte in ah, amau i social media hi ta leh pawlkhatte in ah hih CNDF galkap khat pen ta in ah ciah kik nuam lo in ah hih mun panin ah CNDF galkapte in ah man in ah bawlsia in ah khutkhialhna hangin ah ong nusia, khutkhialhna hangin ah a si ahi hi ci-in ah zong tampi takin ah genna nei hi. Hih tawh kisai in ah CNDF thunei khat in ah a genna ahih leh pen hih ong nusia galkap pa ahih leh pen a tai in ah, a taikhia in ah a kiman cih bang hi lo hi. Zong kibawlsia bek lo in ah a kibawlsiatna pan ah a si zong hi lo hi. Ama i natnate hangin ah ong nusia hi zaw hi ci-in ah pulak khia, a pulak CNDF thunei khat in ah genna nei hi. Hih a si CNDF galkappa ahih leh pen training a zawh khit ciangin ah a tai cih bang zong hi lo in ah, training sinna sung panin ah a mai damlohna hangin ah a kibawl khat zong ahi hi. Khangno khat ahihna tawh zatui zahate zong a hunhun in ah ne nuam lo in ah, thupiakna nasiatakin ah a kineih ciangin ah bek zong a ne nuam khat zong ahi hi. Hih bangin ah a mai ut thu in ah, a mai dam nadingin ah thu a kipiak ciang bekin ah ne nuam ahih manin a mai natnate pen suk tektekin ah hong sihsan hi zaw hi ci hi. CNDF training bawlna pen zatui zaha kilon, zatui zaha kicin lohna hangin ah a innkuanpihte tungah a kipuakna, a innkuanpihte tungah kipuak in ah a inn ah zong pen kha nih kim bang zong a om hi ci-in ah genna nei uh hi. Hih tak kisai in ah pawlkhat a gensia nuamte in ah a liamma na leng in ah suahsakna nei hi. Hih tak kisai in ah liamna a ngah tak ciangin ah ama i damlohnate suksia in ah a khawlsak maw, ahih kei leh training piakna sungah thumang lo lua a, a kisatsatna hangin ah zawm lua ahih manin a innkuanpihte tungah kipuak a hong sihsan maw cih pen a kithei lo hi mah leh a tamzaw in ah pen a liamna hangin ah si hi ci-in ah kigen ngeingai zaw hi. Paletwa myone sungah SAC te in ah jet fighter tawh bom a khiatna hangin ah hong si nih, a si nih a kipan a liam a baite pen Zakhai galkap AA te in ah district makaite tungtawn in ah Kawlgam sum teng 203,000 piakna nei hi ci hi. September kha 29 ni Chin State Paletwa myo pen SAC te in ah bom a khiatna hangin ah October kha ni 1 ni in ah Zakhai galkap AA te tungtawn in ah sum piakna a nei uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah We Love Paletwa page tungtawn in ah October kha ni 3 ni amau i suahsakna tungtawn in ah hong kitheikhia ahi hi. Paletwa myone, Paletwa myo, Paletwa myone, Paletwa myo sungah, Paletwa district, Paletwa myo sungah pen SAC te in ah September kha 29 ni in ah kilo kikapna om lopi in ah vanleng tawh bom a khiat ahi hi. Hih a khiatna hangin ah mawhna nei lo mipi numei nih in ah hong sih lawh in ah naupang a kipan mi 23 bangin ah nasia takin ah liamna ngah hi. A site a kipan a liam a baite mi khat ciangin ah teng 15,000 ta kipia hi. A liam a baite pen mi khat ciangin ah teng 10 ta cih bangin ah hawmsakna nei in ah a liam maimai, a nasia liam lote ciangin ah teng 7 cih bangin ah a pia ahihna We Love Paletwa page in ah October kha ni 3 ni in ah suahsakna hong neikhia uh hi. Zogam sung thuthang ah paito ding hi lehang, Tedim khuapi a om SAC te i kiphualsatna Khalaya 269 pai in ah SAC galkap nih pen PDF Zoland tungah amau i thauvan pawlkhat tawh ki-apna nei hi. Chin State Tedim myo a om maw SAC te i kiphualsatna panin ah Tatchet 300 khat le nautang maimai khat pen PDF Zoland te tungah October kha ni 2 ni in ah a ki-apna a kitheikhia ahi hi. Tedim myo a om Khalaya 269 panin ah hong taikhiate ahih leh pen, san khat Ngingi Sui le kum 10, san khat Ngingi Sui kum 30 le kum 7 a pha khat le Khai Chu Thu a kici kum 22 a pha pan khat ahi uh hi. Hih bangin ah a ki-apkhiatna hangin ah mi khat ciangin ah teng 50 ta kipia in ah a nih a kigawm teng 100 PDF Zoland te tung, PDF Zoland te in ah a piakhia uh ahi hi. SAC Tedim pen a sawt lo in ah kido kikap ding cih a kipan le a tai nuam ngiat a kipan haksatna tuamtuamte tawh a taikhia nuam zong pawlkhat, haksatna lianpi, haksatna tuamtuam tawh a taikhia nuam pen a tam mahmah ahi hi. Ahi zongin ah amau sung zong pen a tai nuam cih bangin ah kipholak le uh pen a tungsiahte kiangah kikhiat ding cih lau kawm uh ahihna dungzui in ah a tai nuam khempeuh zong tai ngam lo. Tua banah mun le mual tel lo uh ahih manin ah taikhia in a kimat kik seh sangin ah om lai phot, taikhia in a kimat kik ding uh lau zaw uh ahih manin ah pawlkhat pen om lai hi a ci zong, om lai hi ci-in ah zong a kigenna om hi. Tua hi in ah hih bangin ah a tamzaw a tai tak ciangin ah SAC te in ah galkap a lak mawkmawkte uh a tamzaw tai in ah nidang pek panin ah galkap ut ngiat a om cihte pawl pen a taikhia pen tawm mahmah zaw hi. Tua hi in ah hih Tedim kido kikap vai ding tawh kisai in ah hih ni ciangin kikap ding hi, hih hun pawl ciang kikap ding hi cih pen mi tampi takte i upmawhna om kawikawi hi mah leh tuni tan ciang dong PDF Zoland in ah kap hun ding cih pen bangmah pulakna zong nei lo hi. A tamzaw i genna ahih leh pen tukum kikhengsak nuam lo cih zong a gen om maw, ahi zongin ah a hun zui in ah kitheikhia toto lel ding in ah i ngaihsut hi. A hun zui in ah hong kitheikhia toto lel ding hi. Tua lo Chin State sungah thuthang lua i gen ding om pak nawn kei in ah, tu nai banah Pu Vung Pau in ah tu laitakin ah Zogam dinmun i maban hih bangin ah i om toh suak a, hih bangin ah i kalsuan toh suaksuak a leh koici dan ciang tung thei ding i hiam cih amah i gennate ngaisuk khawm ni.